Athi ntliziyondise, ntliziyondise, ntliziyondise kwantliziyondise, apho kungekho njena khona. Umphefumlo wam ukrakra ukrazukile, intliziyo yam ibuhlungu ikrunekile. KwaBhaduza ndodlula ngendlela khona, KwaBhaduza apho indoda isela imi ngeenyawo khona, KwaBhaduza apho intombi ayibuzwa ilahla umlenze isihlangu isikhangele ngengomso khona. Ezinzulwini zobusuku ndakungena esigxwayibeni, esigxwayibeni phaya kulapho ndizifuna khona, esigxwayibeni ikorholwa ingekho ngaphaya kocingo kunzima khona. Ntliziyondise kwantliziyondise, apho kungekho njena khona, kungaqhuma kubasiwe othandweni, akalali engatyanga uhlohlesakhe. Ndozingela ndiphethe ityuwa kwaNdokwenza, kwaNdokwenza imfene isinda ngogoloza, kwaNdokwenza inkawu ityiwa ilila. Ndokuphumla kwaNomxabaniso emva kwesifiko, kwaNomxabaniso ikhaya luthando lomzuzwana, kwaNomxabaniso wonke onemali wamkelekile khona, kwaNomxabaniso apho indoda ilala iqamelele ngenqindi khona, kwaNomxabaniso apho indoda ilala ngezihlangu khona. Ntliziyondise kwantliziyondise, apho kungekho njena khona, ndakuvuka emini emaqanda, intloko yam indisinda, ndixwaye ibhatyi yam egxeni ndinduluke, ndinyuke ummango ndisimelela ngomnqayi wam, ndihamba ndisima, ndihamba ndiziphalaza zishushu iinyembezi, ndisakucinga ngezolo, iveki, inyanga, unyaka ophelileyo. Andisabheki emva ndiya phambili andijiki. Ntliziyondise kwantliziyondise, apho kungekho njena khona, umphefumlo wam ukrakra ukrazukile, intliziyo yam ibuhlungu ikrunekile. NguLwazi kaMapeyi, Gamede Msikaba, enkosi.